Aloha. Ma kēia māla nei, aia nā sugar snap peas, yeah, ke ulu nei, ʻano kiʻekiʻe, akā, e huki ana wau i kēia mau mea. ʻO kekahi mea, ʻaʻole nui nā, nā hua. Yeah, hiki iā ʻoe ke ʻike i kekahi, akā, ʻaʻole nui. Ua kanu wau like ʻumi kuma mea, mau mea, but uh, kēlā me kēia lā loaʻa ʻekolu paha, e ʻehā paha. Uh, ʻano like me nā okra, inā ʻaʻole wau ʻoki, uh, inā ʻaʻole wau ʻako i nā, nā mea, uh, ʻaʻole e ulu hou ana. Yeah. Uh, so, inā mamake ʻoe i nā hua he nui loa, like, like nā kaʻukama kekahi, pono ʻoe e ʻohi i nā kaʻukama, you know, ʻaʻole kali. Inā waiho ʻoe, pau ko lākou hana ʻana i nā kaʻukama hou aku. Okay? So, um, ʻo kēia mau mea, e, e huki ana wau, a e kanu ana wau i nā papapa ma, ma ʻaneʻi. Hiki nō? Okay. E ʻike auaneʻi.